Bak saboh uroe gobnyan neujak meubloe, neujak bloe minyeuk safi meunyoe tanyoe meuntiga. Lam até gobnyan, oh man paih that. Murit meukat. Ya. Meunyoe murit meukat biasa kontre. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Teungku-teungku, ibu-ibu sekalian, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sangat geutanyoe hormati beserta geutanyoe peumulia Bapak Camat yang sangat aktif dalam pengajian, dan yang sangat geutanyoe hormati juga gurée-gurée geutanyoe yang hana mungkin lôn sebut nama satu persatu, dan juga kepada khatib masjid, imam besar masjid, para mukim, para geuchik, para tokoh-tokoh, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, pada malam yang mulia nyoe, ulôn tuan menyampaikan yang meusangkot dengan akidah, dengan masalah iktikad, tetapi tidak banyak masalah yang akan lôn tuan sampaikan. Pertama, masalah mushaf Al-Quranul Karim. Al-Quran yang tertulis di dalam mushaf ini apa namanya? Kalamullah namanya ataupun makhluk? Yang kedua, iman. Iman, karena ada sebahagian daripada golongan-golongan orang-orang terdahulu, ada yang mengatakan iman itu makhluk. Ada juga yang mengatakan iman itu bukan makhluk. Bagaimana pengertiannya? Dan bagaimana takwilnya? Bék sampai timbul konflik ata sot-sot sabe-sabe. Klaim keunoe, klaim keudeh. Nyan meunan, sehingga timbul masalah yang tidak-tidak baik. Kemudian yang ketiga, yaitu makna daripada ayat, "Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu." Allah yang awal, Allah yang akhir, Allah yang zahir, Allah yang batin. Bagaimana pengertian satu persatu daripada kandungan ayat tersebut? Nyan sagai lhée boh. Awai lheueh Awai tawoe. Teulat lheueh, tapawai cit bèk yon. Kan? Teulat lheueh, teulat woe. Oh, ma, that leumoh dah nyan. Eh? Asai meuteu'oh geuteulat woe, that leumoh dah yue, ya. Hana woe teuingat ladôm. Kadang na kuah pliek i rumoh. Han teumé pajoh. Hana teumé pajoh saat nyoe. Ya, teuingat teuk. Ya, insya Allah. Poh 8 lebih-lebih kurang, insya Allah selesai pengajian geutanyoe. Teungku-teungku, para hadirin sekalian, Al-Quranul Karim, mushaf. Ini mushaf namanya. Ma kutiba fihil Quran. Nyang meutuléh Al-Quran nyan mushaf namanya. Sehingga mushaf ini boleh kita katakan kalamullah ataupun tidak boleh, ataupun sebahagian kita menamakan ini yaitu dengan kalamullah. Jadi, seandainya geutanyoe kheun nyoe kalamullah, nyang terpaham dalam iktikad geutanyoe nyang bahwa kalamullah laisa bihurufin wa laisa biaswat. Kalamullah hana meuhuruf, hana meusuara, wa laisa bikitabin, hana meutuléh lom jih, bikitabatin, hana meutuléh. Jadi, kalamullah nyang ka taphai lé geutanyoe hana meuhuruf. Ha? Hana meusuara. Kemudian, kon ata tertulis. Jadi, bagaimana juga Al-Quran ini sampai dinamakan ini kalamullah? Tentu seandainya Al-Quran nyoe tajak peunan kalamullah, ka meunentang itu dengan akidah nyang geutanyoe iktikad-iktikad. Kalamullah kadim. Kalamullah tidak serupa dengan kalam makhluk. Sehingga pada malam yang sangat mulia ini, seandainya kita namakan Quran ini ataupun mushaf ini kalamullah, tentu bertentangan. Nyan jawaban jih adalah dua iktibar, dua boh jalur payah tajak. Al-Quran boleh kita namakan kalamullah, boleh kita namakan makhluk. Ini secara penyampaian untuk dimengerti oleh orang yang terima penyampaian. Payah meunan cara tatafsilkan. Al-Quran boleh kita katakan kalamullah, boleh kita katakan makhluk. Pertama, kenapa boleh kita katakan makhluk? Pakon? Iktibar kepada kalam lafzi. Iktibar kepada huruf. Iktibar kepada suara. Iktibar kepada lafaz. Iktibar kepada tertulis. Itu makhluk namanya. Nah, ini tertulis. Nyoe meutuléh. Nyoe makhluk nyang tuléh nyoe. Kemudian alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu talaffuz. Itu lafzi, itu lafaz. Itu berhuruf. Itu bersuara nyang teubiet bak lisan geutanyoe. Nyan makhluk cit nan. Jadi sehingga dikatakan kalamullah, Al-Quran itu iktibarnya apa? Toh iktibar jih. Iktibar jih adalah kalam nafsi. Meunyoe taiktibar Al-Quran nyoe, mushaf nyoe keupada kalam nafsi, keupada kalam droeneuh Allah, nyan qadim. Taiktibar Al-Quran nyoe, mushaf nyoe keupada kalam lafzi, hadisah ataupun makhluk. Boh ka. Al-Quran nyoe sigohlom geupeutreun bak Lauh Mahfuz. Kemudian sigohlom geupeutreun u Baitul Izzah. Kemudian sigohlom geupeutreun bak Nabi. Sigohlom geupeugét makhluk lé Allah. Sapeue gohlom neupeugét, Nur Muhammad gohlom na. Allah sudah berkalam. Sudah Allah ka meusifeuet deungon kalam, Allah ka bersifat dengan mutakallim, yang berkalam-kalam. Nyan sigohlom geupeugét Nur Muhammad. Kemudian lheueh neupeugét Nur Muhammad lé Allah, padum ribée thon kemudian neupeugét Arasy, neupeugét qalam, neupeugét Lauh Mahfuz. Lheueh neupeugét Lauh Mahfuz lé Allah di ateueh langét nyang keutujoh idéh, leutakan jih, geutuléh mandum ubena kitab-kitab inan, geutuléh lé Allah ubena takdir-takdir makhluk inan bandum. Teumasok Al-Quranul Karim inan neutuléh, Injil, Zabur, Taurat, dan suhuf-suhuf nyang laén. Mandum teutuléh inan bak Lauh Mahfuz. Nyan jisim manusia gohlom na, tuboh manusia gohlom na, barô na Nur Muhammad. Ka lheueh meutuléh na mandum. Nyan nyang ka meutuléh nyan pun baharu pakon, ka teutuléh dan sudah punya awal. Ka na peurmulaan, nyan makhluk cit. Lheueh neutuléh bak Lauh Mahfuz, neukeubah lé Allah cukôp treb inan bak Lauh Mahfuz. Malam 24 Ramadhan, neuyue ék Jibril, neuyue mé lé Allah lembaran sutra dari syurga deungon 12.000 droe para malaikat, geuyue ék keudéh bak Lauh Mahfuz, geuyue nakal, geuyue pinah. Artinya geuyue tuléh pat laén bak lembaran sutra nyang geumé lé Jibril, geutuléh man 30 juz geutuléh. Lheueh geutuléh nyan malam 24 Ramadhan, malam Qadar, beudôh Jibril dari Lauh Mahfuz peutreun keunan bak malam Qadar nyan, malam Lailatul Qadar, malam 24 keubeutulan bak watée nyan. Peutreunlah bak Baitul Izzah, bak langét nyang peurtama. Baitul Izzah nyoe rumoh mulia, teumpat neupeuduek Al-Qur'an. Hadis mutawatir, "Inna hadzal Qur'an unzila ala sab'ati ahraf, faqra'u ma tayassara minhu." Al-Qur'an geupeutreun tujoh boh qiraah. Baca teuh nyang mudah. Nyan watée geupeutreun lé Jibril u Baitul Izzah tujoh boh qiraah. Qiraah Imam Nafi', qiraah Imam Asim, qiraah Imam Ibnu Katsir, Ibnu Umar, Kisai, Hamzah. Tujoh droe ahli qiraah tujoh, mandum na teutuléh dalam lembaran sutra nyang geupeutreun u Baitul Izzah. Nyan nyang meutuléh nyan pun makhluk baharu. Nyang meutuléh nyan. Keumudian meunan Nabi jeuet keu rasul umu 40 thon, geupeutreunlah dari Baitul Izzah keu Nabi seucara bacut-bacut hingga 23 thon leubeh bacut. Nyan peue nyang peureulée. Nyang meutuléh bak Lauh Mahfuz nyang keu lagée nyoe. Surah Al-Fatihah phon. Kemudian Al-Baqarah. Walaupun treun keu Nabi phon Iqra. Iqra. Treun phon. Ata treun ayat nyoe jih, peue nyang ilakée lé umat. Lé Nabi neuyue tuléh Al-Qur'an bak lagée bak Lauh Mahfuz nyang keu lagée nyoe. Al-Baqarah phon, Al-Fatihah phon, kemudian Al-Baqarah. Jadi, nyang mulai phon dari Lauh Mahfuz, nyang meutuléh nyan makhluk Qur'an nyan. Kemudian geujak cok lé Jibril geutuléh bak lembaran sutra, makhluk cit nyang meutuléh nyan. Keumudian geupeutreun keunan u Baitul Izzah, geupeutreun keu Nabi sehingga meutuléh bak mushaf dum uroe nyoe lagée kana bak geutanyoe, nyan pun hadisah makhluk. Nyang kalamullah kadim adalah iktibar dasar. Dasar kalamullah geuterjemahkan lé Allah kepada bahasa Arab, sehingga geupeunanlah bahasa Arab nyan kalamullah. Pakon? Karena untuk mentafhimkan, untuk peumuphom kalamullah. Sehingga geukheunlah nyoe Al-Quran nyoe kalamullah, iktibar dasar. Iktibar dasar. Karena dasar adalah kalamullah, kemudian diterjemahkan dengan bahasa Arab, sehingga geukheunlah nyoe kalamullah. Nyang meutuléh nyoe kon kalamullah. Nyang meutuléh nyoe adalah makhluk. Nyang geutanyoe kheun meuhuruf bismillahirrahmanirrahim, nyan makhluk. Tapi dasar jih toh, itulah bak kalamullah dasar jih. Karena muphom bak kalamullah kepada seluruh hukum-hukum nyang geupeutreun keu geutanyoe, nyan na idéh bak kalamullah. Nyang muphom jih nyang keu nyoe di antaranya. Ya, walaupun demikian, para jemaah sekalian, untuk adab, hana lé tiak kheun nyoe, hana kheun tapulé jih. Pucit Al-Quran kalamullah. Meunan laju. Nyan untuk adab. Hana lé jak lab-lab nyan, hana lé jak meula-meula nyan, hana lé jak meula-meula. Dan hanjeuet ram. Nyoe nyang masalah jih. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." "Lau anzalna," jikalau kami turun akannya Al-Quran di atas jabal, sungguh mereka khasyi'an mutasaddi'an, takut jabal, gunung-gunung itu takut, gemetar takut kepada Allah. Ladôm tanyoe tapeukhek, beuciak bloe Quran siat saboh tron-tron, ciak peuduek gunong, na yo gunong. Kan Quran nyoe, hai. Kan Quran nyoe. Bék tasalah muphom, kan nyang tuléh nyoe. Kalamullah nyang neupeutreun kepada Nabi. Meuseu bak gunong geupeutreun nyata nyan. Beureutoh gunong yo keu Allah. Jadi, ladôm tanyoe tapeukhek, oh, ciak bloe ju Quran nyoe saboh tron-tron. Ci peuduek ucong gunong, na yo. Walaupun demikian, keudeh hanjeuet tahina, hanjeuet tahina. Nyoe mulia. Walaupun Quran nyang trok bak uroe nyoe meuribée boh cetak ka. Phon bak Lauh Mahfuz. Nyan phon. Phon geuteurjeumah lé Allah Al-Quran kalam droeneuh bak Lauh Mahfuz. Cukup mulia. Pakon? Karena dasar geuteurjeumah daripada kalamullah. Jadi akan mulia. Kemudian dari Lauh Mahfuz geutuléh bak sutra. Ya, ka keudua cetak jih. Nyan ka percetakan keudua, ipat phon. Terjemahan phon ipat bak Lauh Mahfuz. Kemudian beudôh Jibril geucetak bak lembaran sutra. Nyan keudua. Kemudian geupeuduek bak Baitul Izzah. Kemudian geupeutreun bak Nabi. Beudôh Nabi geutuléh bak para sahabat. Keulhée. Lé sahabat geutuléh bak sahabat laén lom, keupeuet. Sahabat laén lom geutuléh bak sahabat laén lom, limong. Lé sahabat laén lom geutuléh bak tabi, nam. Mungkin meunyoe nyoe meuribée goe ka percetakan. Tapi tetap mulia. Tapi keuheundaki daripada ayat bunoe, "Lau anzalna hadzal Qur'an" bunoe, nyan Quran nyang pertama neupeutreun lé Allah kepada Nabi. Seandainya bak gunong geupeutreun bék bak Nabi, mereka gemetar, hancur gunong, takut kepada Allah Subhanahu wa Taala, han ék tanggong beban. Nyan ka saban that lagée ureuëng peugah roh, lagée ureuëng peugah rasul, nabi. Nyang hakikat teumpat rasul, teumpat nabi pat? Hakikat nubuah, hakikat keurasulan pat iduek? Bak roh nabi. Teuma roh nyoe geupasoe lam tuboh, tuboh mulia cit. Ladôm jak peugah, nyang mulia roh Nabi, tuboh hana mulia, nyang sarong nyan pane mulia. Na pana mulia, pakon? Roh ka geupasoe lam tuboh, maka tuboh nyan mulia. Han brok jih. Walaupun keudeh mahal nubuwah, teumpat keunabian, teumpat keurasulan bak roh. Man roh nyan geupasoe lam tuboh, maka tuboh nyan mulia cit. Maka oleh karena demikian, para hadirin sekalian, untuk adab tanyoe ngon Allah, hanjeuet lé beurtikai nyoe teuntang Al-Qur'an nyoe. Teutap Al-Qur'an seucara panggilan jih kalamullah, putôh masalah. Hana lé nyang tanyong nyan. Toh kalamullah, toh kalamullah. Ngon ka muphom hana tanyong lé. Keucuali hana muphom payah tanyong. Meunyoe mazhab Imam Hambali, wajéb glang paténg. Al-Qur'an nyoe kalamullah, hanjeuet nyang tanyong lé, bid'ah. Masa geuhnyan na konflik. Keubeutulan raja bak watée nyan pro keupada Mu'tazilah. Mu'tazilah teutap dipeugah awaknyan Al-Qur'an makhluk. Menyusup Mu'tazilah dalam kerajaan. Nyang peugah Al-Qur'an nyoe kalamullah idrop mandum. Teumasok Imam Hambali idrop. Itanyong bak Imam Hambali lam peunjara, "Hai Imam Hambal, hai Ahmad bin Hambal, Al-Qur'an nyan peue kadim, peue baharu?" "Kadim, kalamullah. Watée mubi keu droeneuh 3 buleuen." Apabila hana neujaweueb, makhluk, dipancung, koh takue. Gawat bak watée nyan. Imam Hanafi meuneuduek teuk. Imam Hambali meuneuduek teuk. Teuklik neuh sabe-sabe. Han tapeugah makhluk ikoh takue, walaupun makhluk iktibar kepada huruf, kepada suara, kepada lafaz. Istilah jih kon jeuet tauriyah. Tauriyah nyoe tapaleng ho laén makna, takheun A, tujuan makna B, tapi han cit. Nyan ladôm kon tauriyah, lagée tapeusumpah ureuëng keunan. Ci meusumpah demi Allah hana neucok talông. Bu bumi Allah hana neucok droeneuh. Bumi Allah. Nyan kon tauriyah, peungeuet gob. Ya. Ya. Geuklik di Ahmad bin Hambal, geuklik, geuklik. Ijak pancuri leumo dua droe lam peunjara. "Syekh Ahmad, pakon neuklik?" "Hai kiban han lôn klik. Masa hana panyang ibi keu lôn. Apabila han lôn kheun Al-Qur'an nyan makhluk, lôn ikoh takue." Man dalam iktikad droeneuh kiban, Al-Qur'an teutap kalamullah. Hanjeuet tapeugah nyan makhluk. Jadi nyan keubeunaran nyang droeneuh peugah. Nyoe. Idroeneuh keubeunaran neubela yo neujak klik. I kamoe pancuri leumo hai, na mucu hana mupeugah. Ié seumangat Ahmad bin Hambal. Nya, nyang keujeuet adak ngon pancuri sigoe-goe ié seumangat cit. I kamoe na mucu leumo. Dua mu. Kayong ngon? Ya, beutôi. Isot ngon. Tapi hana kamoe peugah. Padahai ka tasalah nyan. Iron keubeunaran kayon. Peugah ju keudroe. Bék deungoe haba gob. Oh, nyan ka beutôi keudroe peugah. Nyang keujeuet adak pancuri peunteng sigoe-goe. Untuk seumangat mantong, kon untuk ceumeucu, salah muphom ka. Kon untuk ceumeucu, seumangat. Hai pancuri nyan tobat sidudoe, hai ka sajan Ahmad bin Hambal. Para hadirin sekalian, mazhab Hambali sagai-sagai hanjeuet kheun Al-Qur'an makhluk. Meunyoe mazhab geutanyoe Imam Syafi'i, jeuet takheun, tapi iktibar kepada kalam lafzi. Iktibar kepada suara, iktibar kepada lafaz, iktibar kepada kitabah, tulisan, iktibar kepada huruf. Silahkan kheun makhluk, tidak apa-apa. Tapi iktibar kepada dasar, kepada dal, kepada dasar, karena dasar kalamullah diterjemah kepada bahasa Arab, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan." Sesungguhnya kami, neukheun lé Allah, kami turunkan Al-Quran dengan bahasa Arab. Sehingga takheun teulah Quran nyoe kalamullah, iktibar kalam nafsi, iktibar dasar. Boh ka jeuet teungku. Ulama-ulama ahli tauhid, ahli makrifat. Nyang ka meuteumé ileumé makrifat. Nyang ka trok tingkat arif billah, ka kasyaf. Contoh lagée Abu Abbas Al-Mursi. Abu Abbas Al-Mursi gurée Syekh Ibnu Athaillah, pengarang kitab Hikam. Bak saboh uroe gobnyan neujak meubloe, neujak bloe minyeuk safi meunyoe tanyoe meunteuga. Latée gobnyan, oh, man paih that. Murit meukat. Ya. Meunyoe murit meukat biasa kon pre. Latée gobnyan, oh, man paih that. Luwak bloe minyak safi, siat teuk. Keubeutulan murit nyang meukat mungken pre. Geujak aju. Teungoh neujak Abu Abbas Al-Mursi, geudeungoe suara hakikat. "Hai Abu Abbas, gata hanjeuet mengharap sesuatu nyang na bak jaroe manusia. Meunyoe gata mengharap sesuatu nyang na bak jaroe manusia, anco agama gata." Hai meuteu'oh murit, telepon lom, "Assalamualaikum." "Salam hai, yo, gurée, yo, karab trok u Simpang. Rencana nanti na baju bu bak warong." Nyan teupike dia gét that nyan. Hai meuteu'oh murit. Angkai murit, geudong timang gurée keudroe jih. Pre saja tugaih. Sangkira tanyoe ka kasyaf, han keu lagée nyan cerita jih. "Hai Abu Abbas, hanjeuet mengharap, hanjeuet mita-mita pre, reuloh agama gata. Reuloh agama gata." Pakon reuloh agama? Bangkai ibi sipupu igop keu geutanyoe, kan ka talo tanyoe. Nyan soe hôi nyan? Soe hôi nyan? Nyan bak suara bunoe, "Hai Abu Abbas, gata bék tamengharap keupada harta nyang na bak jaroe gob. Reuloh agama gata." Soe hôi nyan? Peue malaikat peue Allah hôi? Cit jaweueb lagée. Allah hôi! Allah hôi nyan! Mami Allah hôi, aku meuhuruf suara Allah, kan meunan muphom. Man lagée nyoe diakheun kalamullah, man nyoe kalamullah, man nyang tuléh nyoe. Man diakheun kalamullah lagoe. Nyan geukheun misal. Nyoe lôn peumuphom cit, walaupun keudeh na tanyoe umum, na tanyoe khusus, na tanyoe dasar pesantren, na kon pesantren. Nyan misal geukheun. Lam bahasa tasawuf nyan misal geukheun. Kon mislon. Keempat, kon mislon, misal. Jadi, misal ngon mislon beda lam pandangan ulama tasawuf. Meunyoe dalam pandangan ulama fikah, saban. Buka. Utoh basa Gayo, basa Gayo na saban. Ha? Sabe lôn peugah tasawuf, bah keudeh. Utoh basa tanyoe, basa Gayo na saban. Hana, utoh basa Gayo ata lai luweue tanyoe. Meunyoe utoh basa tanyoe, beulah tukang. Jadi, makna misal dalam pandangan tasawuf, ma yuwaddihu syai'a. Ma yuwaddihu syai', untuk peutrang sesuatu. Jadi, Allah Subhanahu wa Taala geupeugét saboh suara. Nyang suara nyan untuk ipeutrang kalamullah, untuk ipeutrang keuheundak Allah. Allah peureulée keuneuk peugah bak Abu Abbas, "Hai Abu Abbas, bék gata mengharap harta nyang na bak jaroe gob, anco agama gata." Keuinginan Allah nyan keuneuk peugah. Man kareuna tanyoe manusia hana muphom kalamullah, geupeugét tamsilan lé Allah deungon sebuah suara, nyang suara nyan untuk peutrang kalamullah, sehingga takheun teuk nyan kalamullah. Tapi kan hakikat nyan kalamullah. Keunan dasar ni. Keuinginan Allah keuneuk peugah ata nyan. Geuterjemahlah deungon bahasa Arab, hai Abu Abbas. Ni taklih bahasa geutanyoe. Jadi, sehingga lé Abu Abbas watée neujak keunan, padum yum minyeuk safi? 1 dirham, Syekh. Hana payah nyoe péng. Bék, bék, bék. Cok, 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 cok. Geuplueng laju. Han geucok. Nyan ban ulama tasawuf. Saban that lagée imum pu. Saban that lagée imum Malik. Imum Malik cukup warak, cukup zahid. Harun Ar-Rasyid watée raja. Ulama hadis populer gobnyan, geuduek geuseumeubeuet keudroe, hana wéh-wéh Madinah. Jiteupeue lé raja, gobnyan hana rumoh, geupeugah, peugah, "Tuan Raja, Imam Malik sang hana rumoh geuh, neubi hadiah." Oh gét. Beudôh. Raja kirém bantuan 3000 dinar. Padum hareuga dinar péng tanyoe? 8 miliar atau 9 miliar. Meuh sabab dinar nyan. Sabab 20 dinar daerah 60 juta yum. 20 dinar wajéb jakeuet meuh. Ibeudôh ijok péng keu Imam Malik 8 miliar leubeh kureueng. Keu Kubah. Lé raja nyan ingin terkenal. Beuluwah terkenal, kan? Ya. Ya, dari bupati hawa gubernur, dari gubernur hawa presiden. Ijak bak Imam Malik, "Imum, neuikot lôn untuk sosialisasi kitab Muwatta. Nyoe masyarakat beuék tapeusaboh, Madinah, luwa Madinah, beuék tapeusaboh untuk deungoe kitab Muwatta." Oh, man lôn bèk neupeuteubiet. Di Madinah, bèk beukajak Madinah. Lé raja na tujuan droe ijak u luwa. Nyoe ka Imam Malik sajan, teuntèe ka didukung lé masyarakat. Lôn bèk neupakat jak, raja. Han payah neuteubiet cit. Untuk kemajuan umat. Kheun Imam Malik, "Hai raja, lôn bèk pakat teubiet. Hanjeuet lôn teubiet lôn di kota Nabi, nyoe Madinah kota Nabi. Droeneuh batat-tat, cok pulang péng droeneuh, Pak." Nyan ka padum thon kemudian nyan péng ka Kubah, cok pulang péng, Pak. 8 miliar geujok pulang péng. Jadi cerita jih nyang keuh, "Izhad fima aidin nas yuhibbukan nas. Wa izhad fid dunya yuhibbukallah." Zahid olehmu pada dunia, dicinta akan engkau oleh Allah. Dan zahid olehmu pada harta yang ada pada tangan manusia, supaya engkau dicinta oleh manusia. Maka oleh karena demikian, para hadirin sekalian, kesimpulan untuk masalah yang pertama. Nyoe Al-Quran nyoe dua boh iktibar. Meunyoe taiktibar keu huruf, suara, lafaz, nyan makhluk baharu. Yang kedua, meunyoe taiktibar kepada kalam nafsi, kepada kalamullah, kepada dasar, itu kalamullah, nyoe Al-Quran nyoe ka kadim, kon nyang meutuléh nyoe. Nyan, bèk hana muho peutanggong. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, para hadirin sekalian, iman. Iman nyoe bagaimana sebenarnya iman? Ada yang mengatakan iman itu makhluk. Ada yang mengatakan iman itu bukan makhluk. Yang mengatakan makhluk karena makna iman adalah ikrar. Adapun at-tasdiq fil qalbi, pengakuan lam até, ikrar lam até, peubeutôi lam até, nyan makhluk iman nyan. Peue nyang geupeugah lé Nabi tapeubeutôi lam até, nyan makhluk iman nyan. Tapi apabila iman nyan bermakna hidayah, nyan kon makhluk. Hidayah af'alullah. Saboh sifat daripada sifat-sifat Allah. Allah Maha Hadi, Maha Beri Petunjuk. Jadi seandainya ada orang yang mengatakan iman itu bukan makhluk, nyan bermakna hidayah. Keu ata tanyoe nyang hidayah, ata Allah. Jadi bèk karu je salah iman. Tetapi iman yang mengatakan itu makhluk, berarti iman itu bermakna ikrar, bermakna tasdek lam hati, ikrar lam hati, nyan makhluk. Jadi bèk konflik masalah iman itu apa, kadim ataupun hadis. Dua iktibar cit, para jemaah sekalian. Meunyoe ka iduek lam até, nyan kanan lé makhluk. Meunyoe hidayah ka ata tanyoe, nyan ata Allah Subhanahu wa Taala. Nyan yang kedua. Kemudian yang ketiga, para jemaah sekalian, makna ayat huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Dianya Allah itu yang awal. Sebahagian tanyoe geukira peue makna awai. Ka awai kon kana. Adak kheun ka awai kon kana kiban muphom. Meutheun. Meutheun muphom. Awai kon kana. Meunyoe awai kon kana, kheun laju, asai kadem bèk gadôh. Sebab pakon pertanyaan-pertanyaan nyang lagèe nyan masa Rasulullah kana. Masa Rasulullah na sidroe ureueng geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ainallah qabla an yakhluqal khalaq?" Di mana Tuhan? Di mana Allah sebelum menciptakan makhluk? Imat tanyong-tanyong mukham datang pah laju. Karena Rasulullah ahli makrifat, ahli tauhid. Imat tanyong-tanyong, kena tepek ureueng. Kong, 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 kena yang pi, tatepuk sigoe. Kena yak meurunoe dikui-dikui, meumploh di hilée. Pat Allah sigohlom geupeugah makhluk? Geujaweueb lé Rasulullah, "Fil ama, laisa tahtahu hawa, wa ma fauqahu hawa." Lahé batén gohlom na makhluk, artinya makhluk lahé gohlom na, makhluk halôh gohlom na. Nyan bak martabat zat Tuhan bak watèe nyan gohlom na makhluk. Kana Allahu la syai'a ma, Allah ada. Tidak ada sesuatu bersertanya. Sigohlom geupeugah makhluk kana Tuhan. Man sigohlom geupeugah makhluk kana Tuhan. Kiban makna inan? Huwal awwalu. Nyang keu makna huwal awwalu, nyang keu qadim makna jih. Maha awai Tuhan keu qadim. Wujud Tuhan hana permulaan, sigohlom na makhluk kana Tuhan. Nyang keu makna huwal awwalu. Nyan huwal awwalu nyan, al-awwalu hana peuduek ureueng laén nyan, khusus keu Allah tok. Hana peuduek keu roh. Hana peuduek keu roh Nabi. Hana peuduek keu Nur Muhammad. Hana peuduek kepada Lauh Mahfuz dan sebagainya. Teuma Teungku nyan kekal lagoe lagèe Lauh Mahfuz kekal. Roh kekal, syurga kekal. Kekal ata nyan dengan sifat khulud. Kekal Allah dengan sifat baqa. Kan beda-beda. Lagèe tanyoe, udép tanyoe dengan roh. Udép Allah ngon sifat hayah. Kan beda-beda. Jadi, roh hana maté lé, tapi khulud na awai. Berarti watèe na awai, na permulaan, hana sah sandarkan huwal awwalu, yaitu kepada selain Allah. Nyan sifat Allah. Hai, singoh uroe akhirat. Nyang geupeukeukai lé Allah nyang hana geupeufana padum boh? Arasy, kursi, Lauh Mahfuz, qalam, syurga, neraka, kemudian roh manusia. Laén mandum anco. Phak anco. Nyan nyang geupeukeukai lé Allah. Keukai inan geupeukhulud. Artinya hana penghabisan lé, permulaan na. Maka selain daripada Allah tidak sah disandarkan makna al-awwalu. Mana ada ureueng kheun keu Nur Muhammad qadim? Kana ureueng kheun keu Nur Muhammad qadim? Lam kitab Barzanji na. Wa usalli wa usallim ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Ya. Saya berselawat dan salam kepada nur yang bersifat dengan taqaddum, dengan qadim, wal awwaliyah, dan yang awai. Nyan makna taqaddum inan, qadim inan kon qadim hakiki. Nyan makna qadim inan adalah qadim idafi ataupun qadim majazi. Karena treb that-that ka. Nyan nyang paleng phon kheunlah qadim. Kan teumon lagèe nan ureueng cit, idolah qadim. Padahai qadim jih nyan. Wah, bah lah qadim, bah lah qadim keunoe, lah qadim keudeh. Ahmad qadim keunoe, Ahmad qadim keudeh, kan? Nyan lah, nyan qadim jih. Kemudian wal awwaliyah, yang awal takheun keu Nabi. Nyan makna awai nan, yang awai that-that na. Nyan makna lughat. Tapi mi makna awal bak Allah deh, qadim hakiki, bèk putra makna al-awwalu. Kemudian wal akhiru, Oleh karena akhir ummi makna lahé, makna lahé tabok maha akhé. Ni maha akhé, na akhé Tuhan. Nyan makna al-akhir inan adalah baqa. Tuhan maha baqa. Hana penghabisan lé. Hana fana-fana Tuhan. Hana kekurangan-kekurangan Tuhan. Kemudian makna Tuhan zahir, memang zahir Tuhan. Nyata that Tuhan. Sampai lam kitab Hikam juzuk kedua, bak permulaan juga peugah. Sukar taturi aulia Allah dengan Allah. Mi Allah na dali, na dali Allah na alam. Na dali aulia. Geusok bajèe brôk. Keu wak jak u blang aulia mandum. Na dali aulia. Oh, hana koh-koh ka meukreupeue teudeugeuti po asab. Ka keu aulia rumoh manoe. Tadali aulia. Geumita seudeukah geuh nyan teungoh-teungoh malam. Hana tanda aulia. Sabab pakon? Gobnyan mantong lagèe tanyoe, pajoh bu pih na. Makan minum na. Berjalan lagèe tanyoe cit. Jadi, leubeh mudah taturi Tuhan. Watèe geukheun maha zahir, memang maha nyata Tuhan. Sampai neukheun lé Nabi, Tuhan itu lebih dekat dengan kita ketimbang dengan urat mata. Nyan dekat droe keu Tuhan, bèk salah muphom. Bèk teuk taduek teuk, tabayang-bayang teuk. Leubeh toe daripada urat mata. Geutamsil lé ulama sufi, lé ulama tauhid, meunyoe ka toe that han deuh lé. Contoh, ci neulôb lam ie. Ci neunom lam ie neubleuet. Nyang deuh pu ie ikeue mata, pu ie meutipèk bak mata. Ha? Na deuh nyan? Ie nyang meutipèk bak mata, na deuh? Hana, kan? Nyang deuh toh, ie nyang lewat mata nyang deuh. Ie nyang meutipèk bak mata na deuh, toe that. Nyan tamsilan. Bèk salah cok surah. Lagèe ureueng tamsilan kana? Lagèe peugah, tanyoe ngon Allah tidak boleh kita pisahkan dengan Allah. Bagaimana pengertiannya? Tanyoe peureulèe keu Allah. Hanjeuet ureueng hana peureulèe keu Allah. Satu detik mantong ureueng nyan geupeugah hana peureulèe keu Tuhan, maté, kafé total. Tapi manusia itu tidak boleh berpisah dengan Tuhan, artinya peureulèe keu Tuhan. Peue nyang taneuk program tanyoe, peue nyang taneuk rencana, rencana Tuhan. Peue nyang taneuk peugöt, gerak Tuhan. Sehingga sapeue-sapeue tanyoe hana. Geutamsil teuk lé ulama sufi, lagèe apui ngon asab. Meusaboh han jih, meupisah pih han. Bukah apui ngon asab meupisah? Pane cit inan teubiet bak apui. Bersatu pih han, nyan contoh, salah muphom. Nanti bayang yo, Tuhan apui, asab makhluk nyang ka meuramah. Nyang keujeuet ulama tasawuf nyoe kaya dengan contoh. Kaya dengan misal. Nyan untuk peumuphom. Bèk salah muphom. Kon bermakna bahwa gobnyan muphom laju inan nyang bahwa ka meusaboh tanyoe ngon Tuhan. Itu salek. Beutôi nan. Para jemaah sekalian, nyata that Tuhan bak geutanyoe. Nyang keujeuet hana cara tanyoe tageusé droe daripada Tuhan. Hana cara. Cukup toe, leubeh toe daripada urat mata. Timan kiban toe Tuhan, lagèe toe droe geuh. Meunan mantong jih, meunyo lagèe toe droe, ka aman laju, hana sibok lé. Hai kiban lé toe Tuhan, geupeugah Nabi leubeh toe daripada urat mata. Kiban urat mata ngon toe ngon tanyoe. Leubeh toe Allah lom, dua huköm. Lagèe droe, lagèe toe droe laju. Bèk teubayang-bayang lagèe toe tanyoe, lagèe toe jisim laén. Nyan kheun tanzih. Tuhan hana geusé daripada sifeut mukhalafatuhu lil hawadis. Berbeda dengan makhluk. Nyang keujeuet, ureueng singoh lam syeuruga langsong tamong syeuruga. Tanpa geuhisab, geupeugah Nabi. Nyang peurtama ureueng nyan yaitu la na'sillah fil khulwah. Lam seupôt hana maksiet keu Tuhan, lam peungeuh hana. Pakon? Peungeuh ngon seupôt saban. Tuhan kok toe ngon tanyoe. Nyang kian keu ayat, ya, ayat nyang geuboh makna di ureueng kana, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Meunyoe tafsir biasa, di mana kamu berada, tetap di situ Ka'bah, kiblat. Ho nyang tajak gata tetap keunan kiblat. Tapi lé ulama tasawuf ka meunan tafsir. Di mana kamu berada, di situ zat Allah yang bertajalli. Artinya, ho nyang taeu, zat Allah yang bertajalli. Artinya, mandum-mandum mazhar Tuhan, mandum-mandum keudali Tuhan. Ban taeu manusia, manusia pih keudali Tuhan. Ban taeu bak kayèe, bak kayèe pih keudali Tuhan. Pakon he? Tuhan leubeh toe daripada urat mata, kheun Nabi. "Innahu qaribun mujibud da'wat." Tuhan itu maha dekat. Kiban dekat, kiban dekat. Meunan kali geupeugah Nabi, meunan laju makna jih, cuman tanzih sagai lam até. Toe Tuhan han saban ngon toe makhluk. Nyan ka hana gabuk kan? Ka hana meurepot tapi seunoe keudroe. Sehingga meunyoe lagèe nyan iktikeuet, hana meugabuk tapi. Nyang jeuet bèk le kalkil jih, ladôm tapeugah lagèe nyan, gini, gitu, gini, gitu. Teubiet inan lakèe ulèe. Kan? Nyan meunan kheun Nabi, nyan kheun huwa zahiru. Sifeuet nama Tuhan zahir. Nyan sifeuet, nyan sifeuet untuk nyata keu makhluk. Sifeuet nyata keu makhluk, nyata keu Muhammad phon donya. Kemudian untuk nyata uroe akhirat. Nyang keujeuet tanyoe singoh takalon Allah, nyang deuh adalah ismu zahir. Ismu zahir nyan nyata bak tanyoe makhluk. Uroe akhirat singoh geutanyoe mandum nyata ngon mata ulèe takalon. Nyang keupeuet huwal batinu, Tuhan maha baten. Memang baten Tuhan hana takalon mata ulèe. Hana peue nyang meuci, lumpo-lumpo nyang kalon Tuhan mata ulèe, hana peue lumpo nyan. Karena ismul batin geupeugah lé Imam Sya'rani, droeneuh Allah nyang turi, hana tajalli keu geutanyoe. Hana nyata bak makhluk, bak droeneuh Allah nyata ismu batin. Nyang nyata bak geutanyoe ismu zahir, nyang keujeuet tameutauhid lé geutanyoe teuntang takalon rahsia Tuhan mandum ismu zahir. Deuh nyoe, deuh jih, deuh rahsia Tuhan nyoe, deuh rahsia Tuhan. Deuh sifeuet nyoe, deuh. Mandum nyan deungon ismu zahir takalon. Bahkan uroe akhirat singoh ismu zahir nyang nyata bak nyoe nama zahir. Tapi meunyoe nama batin, nyan bak droeneuh Allah. Ya, sehingga kesimpulannya adalah al-awwalu makna jih kadim. Al-akhiru makna jih baqa. Huwa zahiru makna jih nyata bak makhluk. Kemudian al-batinu, batin Tuhan bak makhluk. Nyan hana nyata bak tanyoe, bak Tuhan. Tok. Nyan abadan abadin hana nyata ismu batin. Pakon? Nyan bak droe nyata Tuhan. Karena la ya'lamuhu illallah. Hana nyang turi hakikat Allah kecuali droeneuh Allah. Nyan ban. Eh? Nyang keu lhèe macam nyan tak kan? Nyan. Nyoe ka jeuet lôn cok keusimpulan. Bèk gabuk-gabuk lé teuntang tanyoe makna Al-Qur'an. Al-Qur'an nyoe takheun makhluk iktibar huruf, suara, lafai. Iktibar kalamullah, iktibar dasar kalam nafsi. Kemudian iman nyan meunyoe tapakèk makna hidayah nyan sifat Allah. Meunyoe tapakèk makna iman pengakuan lam até nyan makhluk. Kemudian makna al-awwalu qadim, makna al-akhiru baqa, makna zahir nyata, makna batin teusöm. Droeneuh nyang turi Allah. Droeneuh nyang leubeh turi Allah. Droeneuh nyang muphom ismu batin, bak tanyoe hana nyata ismu batin. Batin tetap na bak Allah, tapi hana nyata bak tanyoe. Nyang nyata bak tanyoe adalah ismu zahir, nama zahir. Nyan meunan.